Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Malam, Saudara. Belasan atap rumah di desa Ponorogo, Jawa Timur bertebarangan, Saudara, akibat diterjang hujan deras disertai dengan angin kencang. Terjangan angin kencang di tengah hujan deras ini membuat panik warga. Lokasi terparah terjadi di Sukorejo, Desa Gupolo, Ngunut, Ngijo, dan juga di daerah Beji, Ponorogo, Saudara. Akibat bencana ini sejumlah atap bangunan rumah warga bahkan berterbangan hingga menyasar tiang listrik. Sejumlah warga terdampak bencana berupaya untuk membenahi atap bangunan yang sempat terbang tersapu angin. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.